Tangata te au whai ki toa mama o kai a tā moa. Ai whainga maari e koe ni ki o atua i homo polo kalama ko i a whawhango sai o ne ki he weekend. Ko i heni pia mo whai whika au sa le swaka ke ma whakahoko atu. Ai tau polo kalama ko i a ki he weekend. Ipa mo i whatawangi o kuongo le rea pe tau polo kalama ke tiki motolo. Pe hawhitu uku ke lawa whanango ai e polo kalama i a honi. I he a tāpe maure o kuma o atu e taitari loto fia fia. Mo loto mawhana ke tiki motolo no kotoa pe. O ku mo kau mo ke maua i hoani. Taimi te tau beko fia ke tatai lerei. Ai whaiwhikau i he laine te mesene e malo e tau mau. Honi whaiwhikau pia malo e ngawe lahi pia mi Australiana. I he taimi momoko koe ni mo whaiwhiha ke whaiwhikau. Whaiwhiha ke family pia mo i ngā whatongi ak whahoko i hena. Ia solo malo pito ai mau whainga maari e ko i ke whakakato e tā polokalama anga maheni, pia go whawheta i lahi ke o tō mafi. Ai o tō ke tamai pia moi alo mohono lau maari e ko hi ko ene whakahoko le rei ki tau ai he polokalaman. Ia hon solo koe whanuani o ku mau whanonga pēni ke alu ki he lotonga pe koe uhohonga o i momoko. Pia o mahino pe ia koe wheitu ko tō pe o ku tau i he tau pe a Australiani pe monusilana i he momoko o ku alu ke toi lahi ange momoko pe kai ngata ai ku kai ke ilawa e he mawhana pe o e laa ke ne hanga o whakamawhana i funga o e whonua o whataha pe ia mo e whahinga o e tangata ka tau whawheta i lahi ko hi he koe koloa pe ia o natula, kai ke tau kauai i he malohi o e whotutu mea ai otua. Koe whamiri o lelei pe whamiri sol, pe koe tuu koe taimini o ku kai ke ulawa o whama opa he taimini e whanki whetohi aki he ku kamata ke putu putu e whanki whetohi aki he taimini sol. Ko hi he ku kamata ke unu atu ai ki e tahanga o update ai ki motu i pare kamata ke unu atu ke loloto ko kamata lewa ke asmai ngahi tohi o whaka aho pe tohi mai ngahi mea ke tari, ngahi whehui ke tari pia moe whie mau e ngahi whehui ke o ange hano mea mautolu pia tupu me he putu pe ai whetohi aki kai ke ulawa ke whakamā opo i he polokalama katoa pe kai oua kua o ki he whainolo o e polokalama o e whaitu ni ko tui ko e mea pea e whie whanongo ai ka kai ki ai ko e hae mea o kuiku ki ai whetohi aki moe tau aki whai ko e ni i he whoi pātara lahi tolu ai a ko e kalaieni ko mautolu ia o mautu o whafonga ai launga pea moe tawhaaki ko ia ai insiwa o mau tongi ai balui o i koloa. Pea moe tawhaaki ai kansolo o ku anau tolo e mawhai o maurisi ai kere. I e pāte tolu ko ni ko mata ke mau unu atu ki he loloto. Ka o ko ongo i pea o ku tafe lelei au pito pea hoko lelei ai anga ko e o e whetohi aki. Pea moe ngahi whehui, whakaofo au pito ngahi whehui, pea moe ngahi mea tawhaki pe koe ki he kansolo, o ku ki longo kansolo ia, ko hi he ku hange o ku i kai ke nau whie kau mai ki he tukua ki i atu o ku iai e nau pāt i he mau oko. Solo ko ia kon whakatoa pe, koe whamiri lelei pe, pea whakaose ata pe ni ai whanau ako, ke nau ki he tutuko e whai tau koe ni whakako koe ni hono ua, pea nau mau e malolo i he wika hau, mahalo ke mau lawa o ki mohe lelei whakatamu nau tolu ko hi koe pongpongi a nau tolu ke hako, mea ta tau pe mong mau tolu matua i hono whetuku ki nau tolu ke hako. Solo ko ia pe ka u malo pito ka u whafokia. Malo pito whaiwhikau, ai hono tōtou update ai tuunga ko ia ko ta whanonga mai ai no foi family ka pe ki he pare ko ia mo ia i he ngahi pare ko na e hanga i mo ia pa ta ke whanonga pe i he tau mo foki whaifkau na ta o si whaha pe ko ngā ka ko ha tuunga ki ai
gua kakai kuna wesi ha pala pale matatau ko hoko ni ko whakatata ke te kinau do nga ngawe ko ia ke lava ke whai kai a whakau ko ngawe i he konga kata pokalama ko ngā ko wiko o sina e tatau ke wiko o si i he kaweinga ko e otua motonga ko hok tofia i he sāme ko e tahao no ves ni ma ngā tā kaweinga kia ai whakau kau ko ia pea ko hinga he pokalama ko e wiko o sina i ai whihu i ai me he taha o e ka whaifkau paula ta me funa na nehanga o hiki i he tā pokalama ko ia pe ko loto ke o atu mo e whihu i ko ia ke whai ke ai ha o whamatala ma whama ala i konga ua ki mo ke toko ko ia ki he konga ua i ta pokalama pa mono ka veinga aia ko whihu i ko ni nei o mai e paula ta me funa o kuhala ke kau atonga e tohi ko ena tala no ata pe ena ki kakai whiri ai o tua kakai isileri ko tonga ko sentai leia whamoni kai efeso wahe wa vestataha ki taha wa pero watu moena pe lama ke whai mea hau ki whamaala ko ngā ke tau whi mai no aki pe mo kakai ko ia kuna mui mai he tā polokalama malo whai whikau Ia, malo bito solo mawhainga maare pea o kou ki mua pea o lave ki he whehui ko ia pea moe loto tāla a ko ia a hoku toko ua whakawhai whikau ko ia ko Paula tā me puna pea o kou kore whamore ki he whai whikau ko hi kai ke makatoonga e ku toi to hake ai whehuini ko ha pehe ko ha loto tālaa ka o ko whakaampe ke ma whemahino aki i he tui. Mana tui ko e tui o tau ko tau tuuta anga ia ki he pure anga o e otua e whakate whito he malohi e tau tui. Pea i kai ngatai ko e tari koe na i he kulawe i hifo ai tari na i pehe e he loto tāla ai whai whekauni o ku hala. Pea koe whai ulak mea peia o kou tui o tō no wai whai whekau. Koe ne pehe o ku hala. He kuhange o ku hanga e he ne pehe o ku hala o whakamama mai e ne whakakaukau ta koia ia e toko taha whai whakamau. Ta koe tohi tāpū ia e whakamau ia e Paula tā mei funa. Koe tohi tāpū, koe tohi ia na e hiki ia e he toko ono o fulu maono. Fuaka motua toko tolu hiwa. Pea koe fuaka fo'ou ko toko ua fitu. Tāna ka toka toko ko nau tolu ko iana nau fatu ai tohi tapu pia me he taimi kehe tau kehe o au eni ke tau e wafe pe tolu wafe wha ngeau a e tau whanonga mo e tohi tapu kehe hono kau tangata whau tohi kehe ai ngai whakaukau kehe mea kotoa pe. Ko whama apo e tohi tapu e whakau whaou ko sisu ko ia ai toko tāte ni whakamau whakausi. Pea koe whakamau koe e whai e sisu, o kai ke whai a kia ai lau at Paula tā mei funa. Pea o kai whai a kia ai lau a Sāresi Maka. Pea o kai whai a kia ai lau a Te Vita Havea, pe koe lau a Katinari Padere Maf. Koe whakamau ai otua, o ku whai a kia a hono lau marie o e otua. Pea kui kai ha taha e puaki halea i he toi tapu e hala. Pea kui kai ha tau mawhai ke ta honga whakamau i halau marie o kulea he toi tapu. Tai, pērewa e whakakaukau whakaanga. Na e lea hanga ton pia ki Isileri. Kai ke ta kau tau ai, uraki ia tō nou. Ko whea rewa, sai, ka pau ko ia, ko lea peia ki Isileri. Ko ia mo au ko sentaire. Ko e whehui me he polo kalamani. Ta kui kai aonga. Ko e tāria e polo kalamani. Ta kui aonga pekia ia e solo. Ko e aonga pekia ia. Ko no hinga he
pekia kalaisi ke fai foi whakamerino. O te ki ai pe ke tau kau tau tau ke whanau, pe koe whanau o whaanga, pe koe whanau ai otua. O whakatatau ke koosperiasione, ai pehe e sione, ko ki nau tolu ko toa pe ai whanau ai otua. Ko ki nau tolu ko ia, koe whanau ia ko osi ihe toonga whamiri o e otua. Koe whehui me polo kalamani ia, i e tāla a kua whai. Ai au tau kei sentaire peki tau tolu, tau kei toto i sentaire peki tau tolu, te ki ai whakamore more e tau wanghala a tau tolu. He kaurulawe i hifo hene ai uhinga ki e tohi FSO. Koe whai mena e tala noa paula i, koe tala noa paula ia ke palo palema. Koe palo palema o e ki mua ia kalaisi. Nai kai tala noa ia ki he taimi ki mui ia kalaisi. Na e pehe e pao e. Koe uhinga ia na tau kei sentaire ai he taimi ki kuonga ki mua. Ka kua hoko mai a kalaisi. Hoko mai a kalaisi e tau whaka maa. Ke tau ono. Oku ilo o mea i beia he whai whekau he koe tangata na i he apiak toi tamu. Ka kohi ko whakamahino. Pea mea iai ki a honi ko senturia de ua lotu. Mea ni te kai aonga pe ki a ia ki tonga. Te kai aonga ke kau karistiane. Ke tau tari a klaisi. Pea kua to'o e klaisi mo e de pekia a ho tau konga sendaire. Ka kua tau hoko mai ko e whanau ki tau tolu a e otua. Solo ke ki whakamama pea pea mo ki tokoni ki he whaiwhikau. Pea kua tā pe o ka pau e toi ome hane loto tālaa. Ko no hinga ka e whaha tokoni atu mi he tawhake polo kalam. Ka e kau whafongi atu solo maroa pito. Mahalo pito whaiwhika, ko ti mahalo ku mahino pito ai whakamama koia ko ki hanga o mai. Ki kamata aki ta polo kalama i ahoni. Ka ko ti mahalo ko e konga ua te ta hokorewa ke ta konga hono ua. I he kawe inga ko sisu, ko mama o mamani. E te tuku atu whaiwhika. Tolo maloa pito ko hika ta hoko ma ki he konga hono ua e ta polo kalama i he te pili whakalau maari o e ahoni. Pea koe ta kawe inga pea ko ke tuku mai pea me he o pe ko sisu pe ai mama o mamani. To'o ai whakakau ko ia pea mea ulaksione waheua vesi fit valu. Ai au pe ka neongo ia tā ko ka ko e tuutuni fo o ia o kua tohi atuni. Ai a ko e mea o ku hoko mooni i he ene a fio. Pea ia te ki moutolu ko e uhi kua whaka a au ke more atu ai po uri pea kua kamata ke ulo mai ai mama mo'onia. Pea ko e whamonia taha ko sione vai walu vese o fulu maua. Pea doi wholofola si su kia te knau tolu. O pehe, ko au pe ko e mama o mamani. Ko ia o kune mui kia te au, e kai au pito tene whanonga i he pouri. Ka tena mau a e mama o e moui. Ko e tala noa e ni he kōsperi, pia i he tohi ko ia a sione, aia ko whakambe ke whakamahino i he polo kalamani, ai tuunga ko ia o sione. Ko sione ko ia taha ia he kau apostolo, pia ko sione foki o ku whakama opo ki ai kau whau tohi tapu, pe koe kau hiki o e tohi tapu. O ku nā o whakapapau i koe toko taha koe ni o ku hā pia me ngahi ulunganga i whiohi. Nei whai e sisu pia moene kau ako, nei makehe ake ai ofa a sisu i a sione. Pe kai ngata ai foki. Ka o ku whakamahino i e apostolo ko e ni, pia ko ia pe foki na ane toi whai pia moe tohi ko ia kōsperi. Ai ko kōsperi hono whā ko sione ia. Pe kai ngata ai pia ne toi whau foki pia moe tohi ulaki
ua pe mo tolu sione. Pe kai ngatai, pe koia vena ne toi faktu. Pe mo tohi koia o tapunia ke toi tapu o kui, ko tohi mau mea whakahamai, me tae hamai, aia ko tohi whakaosia toi tapu, ko fatu moia e sione. Pe ko sione koia aini nae i he motu maka i pāti mosi. Ko ki pio ka lafi ia mahu inga o sione pe moeanga o e mahu inga o i gahe kōsperi, o i kōsperi na hiki e sione, whataha mo ene ipseli e tolu, whataha mea mo ene tohi whakapalofita ko ia, ko e tohi mau mea whakahamai. Katoa ngā he tohi koe ni, ko i mahu inga ia o ki Polokalama, i he whakamahino e sione i he mahe ulua kipe. E raksione vahe wabe. Pe e ves valungu ne hanga o whakamahino i ai mea koe. Sii o whaaga. O ku ikai ko ha tuuni whaou o ku au tohi atuni. Ka ko ha tuuni kua fuoloa. He na mau i mei he kamata anga. Ko e tuuni fuoloani, ko e folofola, ne whakahamai, ke tau whanongi ai. Ko taha ia, ko ves fitu ia, o kune hanga o mai ai, ai fo i lea whakanonga, fo i lea whakawhia maari, fo i lea whakaafe, fie tokoua aki, a koe moau, sii o whaanga. Na koe whahinga lea o ku tō pia mei ha loto o ku nonga, haloto o ku viviri ki he whe ofa aki mooni. O ku ikai, ko ha tutuni fo whamahino e sione i he ene tohi uak sione vahewa, o ku ikai ko ha tutuni fo o wenia. O kai ko ha whai tutuni fo o. Pehe sione ia, o ku au tohi atuni ko ha tutuni kua fuoloa. Na e kamata pe a kalaisia mo e foi tuuni fo au koini. O kua tohi atuni ka koha tuuni kua fuoloa ne mo mau wia pia mei he kamata angat. Tala mai na kamata pe mania mo no whaunga i universi na tau kamata pe na tau tolu mo e foi tuuni koia. Ai foi tuuni koia ko e ofa a kalaisi ma e whahinga o e tangata. Me kai ngātai, na mo mau mei he kamata anga, ko e tuuni fuoloani, ko e folofolan ne mau o mau whanongi ai. Ai anga i mea o ku hanga e sione i he ene ipseri, o mai ai fo i kehe ko ia i he ipseri pia mo i kōsperi. Ko kōsperi o ku ne whakarea ai o pehe i a sione vai walu vesta awa, pia ko e tuuni fo ou ke mau whi ofa aki. O tau sio heni ke mahu inga o e pouri pia mo e mama. Tala mai he takawenga e ahon ko si supe ko e mama. Nai kai ko hatoki fatu mama ni a mamani. Ko e tau tangata ko toa pe, o kua e kau whakaviri, ke na wau sia ko hai ai mama. Ko hai o kuiai e mama, ko hai o mawhai ke mama, ko hai o kuiai ai whahinga ongo, ke ne hanga whakamou e mama, katoa ai tau tangata. Ka kuhanga he kawenga ni e sione i o whakamahino, si ofa anga, o kui kai ko ha tutuni fo ou, ko tutuni motu ape, ko tutuni fo loa, pe ko tutuni ko ni na kamata pe ia me fola ai o tua, whanongo ki ai. Ka neongo ia, ko tutuni ko ia, mahino au pito, ko sisu ai mama. O ku hoho tamaki au pito e kawe ngani solo, pia mo e tuunga o e tau tangatahe ahoni.
He koe tuunga e tau tangata ia he ahoni koe tau aki whakahaha mamba. Tau aki whakahaha mawhai. Ka pau te tasio ki e te pire whakalau maari mono ka veinga e ahoni. Ko ia kotoa pe ai alea mo longa o kuhoko he wā o Israeli pea mo Iran. Ko ia kotoa pe o kuhoko i he wā o Amerika. Pea mo Siaina, pea mo Mamani. Ko ia kotoa pe o kuhoko ki he longa a kuhoko whakapolitikare i Tonga. Katoa ngahi longa pea mo e wālau, mo e mo veu, pea mo e mea kotoa pe i he siasi, whanua, whamiri. Ko hana uhinga be, he kuotaki taha kumi e he tangata ai whahinga mama o whalala ki ai. Whalala tangata ki he poto whakaata mai, ko e mama ia. Ko e mama ia tene taki a mama ni. Pe ko e uhinga be ia, o e ngai whainga taa ko ni hoko ho tau mama ni i solo. Katoa ngai whainga taa o au ke mahak whakaahua. Hoko mai kone konvi ki, pe mo e hapua ngahi, palo palema ngahi. Ko e uhi ngā pe, ko e taua ki whakahaha, pe ko hai o ne mawhai ki he mama. Tala mai ka veinga e honi mia pita, ulang pita. Vai wā pe ko e vesi hono walu. Tala mai ko sisu to tā pe e mama. Pa ko e whainga mama ko ia, mama ia tolonga. Ai mama ko ia. He koe whainga mama ko ia, koe taimi o ku mauai e tangata ai mama ko ia ko sisu kalaisi. Pe koe taimi o ku ulo ai a sisu kalaisi i e tangata o ku ne mau ia, o ku ne hanga ia o whakaheke atu ai ata e mama o sisu kalaisi o tau he tangata ko ia. Pe koe tangata ko ia ka lea o ku ia e mama. Pagaya ia ha de whakakau whakauhinga o kui he mama ko ia. Paka aku ako o ku ne mao e mama ko ia. Paka aku pisinisi o ku ne mao e mama ko ia. Ai ako sisu pe ai mama o mama ni. Kai te ia ha mama ia. Ha be ia he whau punake ai. Tangata koia i loa koia a Montoni i he nehibi o kune pehe. Ko sisu koe la alahi koe mama mamani ke ulo mei e langi ki a te au. Aia koe whahinga au sia ia o mama. Pea koe tuunga ia o totonu ke au ki ai ai whahinga o tangata hea honi. Ke nau mau e mama whakaotua. E solo koe kua kamata ke he tau tangata he ahoni me he mama ai otua. Kamata ke nau pipiki ki nau tolo he ngai mama kehe. I hono whaka ofa, i hono nau, i hono malohi. Ka he kai hato e mama ia. O tatau mo e tangata ai otua. Tangata ai otua, ko e tangata ia nofu mau he mama. Ta koe mama ko ia, koe whainga mama ia moonia. Koe te ha mama moonia ia. Taha pe mama moonia, ko si supe. Pea koe mama ko ia o ku ata ia ki he toko taha ko toa pe. Ai ma oni, ai masiva, ai kloa ia, ai eiki, ai tua. A tā tangata ko toa pe ki he mama ko ia. He koe mama ko ia ko sisu kalaisi. Pea koe kai ko ha mama ia o whatau paanga. Pea koe ko ha mama ia o whatau aki ha koloa. Pe whakawhetong koloa. Koe whahinga mama ko ia. Koe whahinga mama foaki. Koe whahinga mama ia ko ia. O kui kai ke ngā we e mama ia ko ia aki. Aho tau materie. Koe mama ko ia koe alo ofa. Koe fufo i keresi pe ia ai otua. O kune fuaki mola mai whahinga e tangata. Ka kia ki nau tolu ko toa pe. O ku nau whekumi mo oni. Mo nau
toi mo falala ki e whahinga mama me ia si so kalaisi. Koe mama ia koe o tau tala noa ai i he ahoni. Koe mahu inga ia, no mipa mai ono vesi ua ni maa solo. Ke whakaulo mai a si hova no fofonga, kia teki mautolu mo ne alo ofa. Koe whainga mama koe o ia sisu, koe mama ia o eksise mama ia koe ia, o ne lava ia teke i e whakapouri tuu, mo e whakapouri lolo. Kai ha mai ai whahinga ofa, mo e whahinga alo ofa, o koe fufoi keresi tō mua ia. Fufoi, omi pe fufoi keresi ia lolo tonga e tau kei whai anga. Koe anga koe o e tufa keresi, o whakatatau ki e tui whakasiu, tui kau skalai pē, kau whāresi e kau sātusi, ua pau ke tau mā oni ki tau tolu i he lao. I kai. Hoko mai a sisuia mai ne keresi. Lolo tonga pe ta kei pakalutu a taua he anga hala. Lolo tonga pe ta kei melemo he anga hala solo. Kua tō mai ai fufoi ofa ia ko ia. Tau o ngoi solo o tau masiva ke halea e tau ke tau tari aki ai fufoi ofa o e keresi ko ia. Lolo tonga tu a mamani i he tuunga koe moui be moe mate. Tau osi i he black line tau tolu o e moui o mate. Ka koe hui. Koe tau whalala ta tope tau whanonga pe aposisu kalaisi. He neongo ku ke ngahi puranga malohi. Malohi pia i kai ngatai kau. Ia whakalakalaka e nau ngahi mea tau. O kai koe mea ki whai whalala ki ai. O kai koe mea ia ke tau whalala ki ai. Koe tau whalala na nu tau whalala ta tolu. Kia sisu mo e ne mama. He koe mama ia koe te nehanga o a au mai ai gaue ai anga hala mo e te volo. Pea koe whahinga mo ui pehe aia na e tokanga ki ai sione. Ia tau ia ulaki sione, pea ko hono wahe wā, pea koe whakamatala ai apostolo ki he mahu inga o e hanga e he māmā teke ai whakapouri. O kui kai ke toi kehe ia, mo e hoko mai a sisu, i e whakamatala pe a sione pego ia. I he wahe walu pe ko vesta hawa, o ne pe, ko hatoto o ni whaau, ke mo whi ofa aki. Ko e ofa, ko e whai mea mālohi taha ia, he mo ui ai whahinga o e tangata. He koe sino ia e otua. Koe sino e otua ko ofa. Koe otua koe o tau lotu ki ai koe otua ofa ia. Koe otua ia ko alo ofa. Koe otua e whakamore more. Koe otua ia o kātaki e solo. Ka, koe whehui me he polo kalamani. Mea ni, o whaka otua. A hono tukuange atu, ai fo e pomu ke nehanga o whakauha a Iulan. Koe mea koe o tau mau me he tohi tapu, koe ia pēna e whau ai ai taki o Amerika. Nā ne tau whakatokanga. Pea kai ngata ne whakatokanga, ka nā ne tau aluki, na e tohu pē ai Palestini, o hanga tonu ki Siaina, hanga tonu ki Lucia, hanga tonu ki Ukraine, alu pe o lea hanga tonu, kai whia mau e tau, whia mau e merino. Kai harewa mea tau au ki ai i he ahoni. O moni lewa lea e folfola. Ka pau te ke aluatu ki ha api ai kai ke tari koe ai. Pea ke hu ki toa, pea ke tū i e efu, pea meho vai. Koe taimi aku ata ai e whai
ke pase palpare make otua. Ke ala mai e otua. Ko hi, ko ne ala mai pe otua ko ne merindo ia mamani. Ka ke sio ke mea tari e otua ki ai. Tari e otua ke tonu hia e mea ko toa pe o tau whai. Au kai ke whai e otua mea o tau halai ai. Ke tanu maki ai e tau wanga hala. Ko e mea ko toa pe kua osi ai ho tau mawhai, osi ai ho tau poto, osi ai ho tau iwi, pe au toki ala mai rewa o tua i he tawhankoia. Mahalo ko no uhinga pe ia ku analyze ai foi lea me folfola. Ko e taim ko toa pe o tau whanonga tuai o i kai tari ki tau tolu. Taim e nā whamanato e toi tapu, ka pau ha tau whenga ke merino, ko e tau whamore ke toko taha ko ia, ke kai ngatai, ka pau kai ke netari, tau oki e kaunga lotu, ke siasi, kore tokoni ka tau tolu, ke nau mai o hoko atu, ai whenga ke whai e whakarerei, pia ka ose iwi ko ia, au i kai pe ke netari e whakamore. Ko e taimia o whiama o he o tua ke tutu ia e fu. To o e fu ko ia, o e hala ia, mea koe. Ka e a o atu e o tua. Ko e mea e taimia o atu e o tua. Pe au tau ongo i mnonga, tau ongo i tonu hia, i e taimu o e o tua ke whai e whakauha. Neongo ko e o tua kui kai ko o tua whakauha, o kai ko o tua tāmate. Ka ko e uhi, o ia e taimi ai o tua ke ne toki whakatonu hia ia e ne whakauha ai whahinga o e tangata. Whahinga hanga hala. Pea i kai ngata i solo ka ko hi, ko ngā i poto i no mima vai wa nima, ku o whakaulo e seoma no whawhunga kia mone alo ofa. O ku pehe tofu ai mama ai o tua. Ko e ulo kai mama o e whawhunga si hova, oku aluatu ai iwi mo ui peko iwi oku ui koe iwi o e alo ofa alo ofa ko o tua pe taha oku malamba mai hage oku kamosi mai e mama he whakapouri pako ne ulo hake pe mama fotunga pe o e ofa fotunga pe o e alo ofa e o tua ko hapai sabe valu noa ve stolu mo taha Liliu ki mautolu Elohim sa pauti. Tuku ke ulo mai o fofonga ka mau mo ui ai. Ko i korena ai toko taha whatsame. Pehehe toko taha whatsame. Liliu wangi ki mautolu Elohim sa pauti. Pea tuku ke ulo mai o fofonga ka mau mo ui ai. Mea whaka mo ui ka koha ulo mai ai fofonga siova. He ko e ula mai e fofonga siova o ku hage ha mama o ku ne hanga folahi mai o omi ai whahinga iwi mo ui ai kau maha ki o ku ne folahi mai o ku ula mai hana fofonga o ku mau tāpua ki ai a ki nau tolu kotoa pe o ku kai inasi i he tāpua ki solo ko e mahu inga o e otua he mea kotoa pe. Whaka tū aki ai family. Ni liu ki mautolu Elohim. Pea koe whai li liu ko ia. O kui kai ke toi mawhai ha mea he mamani ke ne whai e li liu. Ko si hawa Elohim sa pauti pe. O kunu. Ko e taimi pe o kuulo e no fofonga. Pea o kune hanga o li liu e mo ui. Ai mate o mo ui. O kune li liu ai masiwa o koloa ia. Pea kune li liu e vare ke poto. Pea kune hanga li liu ai tae apasia ke apasia. O ku maka toonga pe ia he fofonga si hova. Pea koe mea hu inga ia o tonga. Mahu inga ia te pire whakalau maari o e ahoni. Ke tau ilo ko si hova, ko taim ke tau unu ka si hova. Ko os fai e ngai fe tā aki, ma ngai fe whakamoni aki. A manaki ke tau hua tau tau ki he tau.
Pe koe tau mo'onia o e horiwa, pe koe tau mo'onia o e whakaosio mamani, kua taimi ke whakata e loto kotoa pe, Karistiane kotoa pe, Tonga kotoa pe, Puranga Tonga, Maman kotoa, kua taimi ke tau ni liu, o tuanga whainga maria ke ulo mai, ai fofonga o Sihova. Li liu ki mautolu Elohimi sa bauti, tuku ke ulo mai, ho fofonga ke mau iai. Solo ko tonga he ahoni, fu loa hafonua lot, e ke i longo a. Fu loa, tau e ua, tau e tolu, tau e wha, tau e ni hoko fulu, o aluen ke au ki he. Tala e folofola, ku ofe punakaki. Mo e tau kei whaka tonu pe. Ko e hinga pe ia kalu se whai solo. Ko e hoka mai a sisu mo e ne mo ni o longo, whaka longo. Pe e he ne whaka longo, ne hoke i ai hono sino. O whai ai tuki wha o hono nima. Pe a tuki mo hono vae. Pe a hoka ake tau hono. A hono waka. Pe a whakamanuka aki. Ai tala hono fofoka. Ko he ha no hinga. Ko e ne whaka longo. Ka ko hono o la. Ko e merie. Ko e foi merie ia ko tokanga ke fonua. Tokanga au. Ka paute ke whaka longo. Mei ha lea ki hataha. O ke hanga tuku hifo hataha. O kuke pehe. Ko e ha ia. Ko hono tariki ai. Ko ho hiki hake. Ai toko taha ko ia. Pe ko ho whaka moui. Ko ho whaka longo. Ko ho whaka moui tangata. Ko ho rea. Ko ho whaka pō. Ko ho tāmate. He ko rea ko tope. O la mea ma kafu ai tangata. Solo ko e tohi tapu. Ko e tohi ia. Whamore pe ka u. O atu ki rea kovi ko e ni. Nā ku whai ako he tohi tapu o toi ofa. Aho e tolu. Ko e uhinga toa e ofa he toko tolu ko e ni. Ko e hifo e lau maari e maoni o ni. O whiohi mo e toko tolu ko e ni. He aho e tolu. Pea ko e uhinga ia solo. O ko lea malohi ai he mahu inga. Ke whai e whakameri no pea whai me loto. Whai whakameri no whai me he te halaya. Ko kita ko halaya. Kai tonu hia hoto whiri. Kai lava ha whakameri no mua whakamore. Pea koia e kawe inga ko sisu pea mama ni. He kai te ha mama ia. O koe ki te ha mama ia Tonga. O koe ki te ha mama ia Amerika. O ku taha pe mama ni. Ko sisu do taha pe ai mama ni. Mea whakawhia koe tau ongo, o tau ilo, o tau kauwhataha. Pea moe whahinga kaukaristiane ko toa pe. Siasi ko toa pe. Tuko e lau siasi ia. He ka furei polo koe o tai aki koe siasi. E pekia pe ia whai toka. Koho lau maari e. Koia e ho he pure aga o e otua. O nofo fia mo tae ngata. Pea tae ngata. Pea koe moui e tae os pe tae mate. Ka koha ka kai. O nau tui mo flala. Ko nau taki mua. Ka ko sisu klais. Pea kai ngata ai. Sabe valgo fulma fa vese ko fulma taha. Sabe koe ni. Valgo fulma fa vese tata. Sabe koe ni ko sabe da malaga. Whakatu ta ke misa tō masi e lotu i hatafu. Pea koe vese malaga ena a sion tō masi. He ko Sihova Elohimi koe la a mo e whakau. O kufuake Sihova e keres mo e gloria. E i kai tene mamae i halelei e taha. Mea tek nau tolu.
o kulaka hao hawa. Whahinga na tula ena o tua o tau lotu ki ai. A Sihova. Koe whahinga o tua ena o lotu ki ai. A Tonga. Ai whahinga o tua koe nā. He koe o tua ena nai whaaki ki ai e tupo ulua ki. Ai whanua. Tala mai ko Sihova Elohimi. Koe la a ia mo e whakau. Koe foi lea koe la a mo e whakau. Koe taimi ko tau vela hia ai he la a. Pe au tau whiwhi ai e taimi mo e momenit tau whia mau. Ha malu malu. Tau whia mau. Ha wheitu o moko moko. Pe koe wheitu koe te tau au ki ai. Pe hoko e wheitu koe ia. O ne whakanonga ki tau tolu me vela. Pe au ku hoko le vai pot ko ia. Ko tau uanga. Ko tau toianga. Ko tau maluanga. Ta ke whakatonga ngā e lau a e safe he same. Same na a e safe. Ko e safe ko e toko taha ia. Na e tuku e te vita. O ne whakatapui a e safe. Ke hoko ko e toko taha whai hiva. O e klupu hiva ko ia o e tempare. Pea ko e tangata e na, pea ko e ne sāme na, nā ne whaktu. Ko Sihova Elohimi ko e la āpea mo e whakau. O ku whake Sihova e ne keresi mo e Gloria. Pau ke o whakatape keresi ai o tua mo e Gloria. Ko e Gloria ko e langi langi. Ko e mea ko toa pe, o ku tau whai he lotu. O ku kai fie mau ke papunoa ia he lotu. O ku kai ke fie mau ke lea noa ia he lotu. O ku fie mau e langi langi ke mātā ai langi langi. Mo e kololia o e otua. Pea ke toki lea, malanga, hiwa, i he lotu. Whakatoka ngai. Ai mahu ika. I aho koe ko fie whawhoki solo. Aho malu ko ia o e pereri o taha hiwa hiwa o no. Ke aho taha wha ko ia o me o tau taha hiwa hiwa o no. Ko ia tau tau na toa e o wha. Ko whai ngā lau maari o e wheo ki koe nā mau whai. Na i liliu e le o ia e whanau. Liliu ia hake ia kona o leo na toha leo koha pu kau vai vai. Pe kai ngatai. Ka hake koku tō o hi e nau rea. Hake ia koe ke toe ke ngari koe whanau i iki ki nau nau. Ka hake ku mafuri o nau reo nau tolo toho hake hakau vai vai. Pe kai ngatai, ka koe whainga vela me koe atmosphere o e whare. Na te hupe kita ki tua mahina pe e ia tua. Ko te hupe ana ki whare, mahina mai e ia whare. Ko e ia ko ia ko whahinga mofi mai o ea ko e vela ia ko e vela whakalau maari. O kai ko ha vela ia o a whakabate rie. Ko ku fia whakafoki ai ko no hinga ko e tala noa ko ni o whai e sabe valgo full ma whai e sabe. Ko ia ko noa pe na mawau sia. E Sihova e kresi pe mo gloria. Ko toko taha ko toa pe kua pau ke tomu a mātā e ia gloria. Lagi lagi. Hage ho mamata gloria pe ko mamata lagi lagi. Ko hano whanga ngofua ia koe ke lava whanga mo ni ko ke whehanga hangai mo sio. Ko e pango he taimini solo. Ko e tau lea he wholofola. Lea ake moko teilo. Lea ake tae maheni. Lea tako te keke te maheni kina mo sisu. Tako ako e te kei ang alu kita o ako whakaatamai e wholofola. Alu kita o ako i o tau kei he atamai. Hau kita mo atamai o whengai ke toho whakaatamai ai lau maari e. I kai. Me i e polo kalama koe me whawhango sai o ne. Kua pau ke liliu e mea kotoa pe o e moui. Ke kamata pe a me hono whatu e o e mawhana e hifo e whiohi mo i lau maari e kamata mo daulono. Kai ke kamata he atamai. Kai ke kamata e tūnga whakaako.
Koe ke kamata ia me tuunga o hapaanga mo koloa. Na koe ke koe hotaulo to, koe nofo anga ia o e laumaria o tua talon ni hotaulo to. Pea kua pau ke te tomua tāri a sisu ke moui. He koe te tāri pea sisu, pea kua hoko rewa sisu, koe toko taha whai ako i a kita. Pea koe te rea, kune tala mai, lea, tuku, lea, tuku. Mea ko toa pea whakatahe lau mareke ke rea aki, lea aki. Taka pau o whakanga ia he tangata. Solo. Ko e tongo taha tae mahino pete ne whakangai ha taha, kua ne osi mātaha e kloria e otua. Pea oku lea he langi o e otua. Pea ko e mahu inga ia, o e fu toko tolu ko fulu mā tolu fe whakamoni aki. Nai kai ko whakamoni e nia e motua pe ko e ni toko taha. Whakamooni e nia e toko tolu nā nau ihe, hifo e lau maari e maonioni. Maari e taha, a e taimi ko ia, ko e alo ofa, mo e keresi, o e kloria, ko e whaki, tae to toki e he otua. Kai ngā tae o sione vai tā tolu me tolu wha, ko e tūtūni whaau o kou tuku ki a te ki mau tolu, ke mau wheo whaaki. O hake a ko e kua whai ki mau tolu, ke pehe whoki, ho mau wheo whaaki. Solo ko staimi ke merino e whanua a tonga he koe whanua lotu. Koi. O staimi ke tau ilo peta to, kwa kia hala ia pa, kwa kia tonu ia pa, kwa kia ta ia mo oni, ko sisu klais pe, ko ia pe ai mama ni. Pea koe whainga mama kuia sisu, koe mama ia to tonu, ke mama ngia ia tonga he koe whanua na tuki o lunga. Whainga taa, koe kau lau siasi, whainga taa, koe kau lau toka terine, whainga taa, koe nofo whakamaha, whakaapi ako, whakamaha e ha, whamiri moi whamiri. Nei kai ke pehe e uia tonga. Ko tonga ia na uia koe whare a kāinga. Pea koe whare a kāinga, ko tau osi ihe toto, moi tātaa o kalaisi. Pea ko tau tolu koe brothers and sisters. Ko e whakatoko ua mo, e whakatuwha whine, ia kalaisi. O pehe ai tūnga o kui ai whanua. Pea kui kai ke tau ko tonga ia kui kai hasen taire i ai. Ko tonga ia kua osi na e whoake whanua ia e tupau uluaki ki he otua. Pea ko e toko taha ko toa pe o ku mui mai he tua tupau uluaki. Kua ne osi mau a e ne totonu ki he pure anga o he otua. O kui kai ke toi sen taire ha tonga ia. Hala lahi au pito ke u whakaplea o kui ai ha sen taire ia whanua kua kovnanite mo e otua. Ko mea tatau me mo Islame. Ko uhinga ia na to'o mai ai a tonga o whakamatalai a e ne kovnanite a tupo uruaki pea to'o mo tatala ai ho tau sen taire. He koe foi kovnanite na e whai pe koe foi fua kava ke pāanga garu. Mahalo ka pai toki ose foi mawhai o e kovnanite a tupo uruaki ma pena toki mau ha sen taire motua sen taire i tonga. He solo? Koi. Kak, ko koe mo au ko stuku ki alunga. Ko koe mo au ko skomnanite. Ko koe mo au ko sfai e tatuku pā. Na te kai ke tatuku pā. Na te kai ke na fai o tatuku pā tawai ki manawa. Hangia ko tere mai a. Na koe mahu inga ia o e folofola. Ke aonga e folfola he tau tangata ko tope. O ka kia tau tangata tae aonga e folfola tolo. O hake ko ngai tui o pehe kua osi koko e mea pia a Islandi. Ko e mea pia a te. Ko e mea pia a te. I kai. Na e pekia kalaisia mamamani. Ko e uhinga e takame inga. Sisu pe a e mama o mamani. Ko e mama ia mamani. O kai ko e mama ia o Islandi.
Neongo na e kamata e whiri o e komna ni te me Israeli. Kana e whiri e otua a Israeli ke kamata me iai. A e ne whainga ke ne hanga kapu a mamani. Ke hoko a mamani ko e ne whanau ki hono pureanga. Ke toki mea whakauria ia whakaloloma pu whakamana wahe ka pau o kui ose age pekia na whai kalaisi o ku tato me he keresi ko ia mo e alo ofa ko ia o kui kai ke ta kau ki taua ki e whamiri o e whanau ai otua. Kai ke solo ko e te pile whalau maria ia e ahoni ko si tupe ai mama o mamani. Ko e whawhe pongpongini. Tau whanonga mua he mama. Tau whe whakamore more aki. Tau whe kata ki aki. Tau whe whaka apa aki. Pea ke tau tō whakata ke langa e pure anga o e otua i he tau ki whanua ai au kui ko e whanua ko tonga. Tolo ko e kaweinga peia o e ta proklama i ahoni mo e te pili whakalau mario i ahoni ko sisu pea e mama ni whakawhoki mai o tau ata mai o ki kai ato e mama ko e mea lele e tau kumbi e mama ko e mea lele ke tau kumbi e mama e ako mea lele ke tau kumbi e mama e koloa mea lele ke tau kumbi e mama o e nonofo merino nofo fe ofo fani ka hei kai ke tau lava ke mao e mama ko ia o ka pau i kai ke tau tari a sisu klasi ki e tau moui. Ko e tari o sisu ke he moui kua pau ke tau whanau i whoou. Pea pataiso ki tau dolu e huafa o e tamai mo e alo mo e lau maari maani oni. Pea te tau hoko lewa ko e mama ki tau dolu o ku lave mai a sisu mo e ne mama a fofongai mama o lave mai e ne mama i a tek tau tolu tau hoko ai o gigila e tau moui i he nofo ko e ni. Solo ko whamaro atka te koe pia mo e proklama whamaro atka ki motolo ko tau pe mo whawhea e whaiga maria e tawhin. Tau te pire tahi e proklama o e whawhango sai o ne i a hun ofatka ki motolo whamore more atu ki a motolo ko tau pe o ku kehe e tatui pea ko e tūnga peia mahuinga ke ta whanonga i he kehe e tatui ko e ta whewhaka apa aki. Whaka apa mai ko ki he ku kehe pea whaka apa duau ki ho kehe. Pea ka ia mea ta tahai nima ki e nima pea ta whanonga whataha pea te ta tua moe amanaki te ta wau sia e pure anga ka koe pure anga o langi i e fia i e mo i tai ngata. O whātu ki a koe solo mo i polokalama miponi, o whaketapua ki koe he laumari maunu ni whakakoloa koe aki ai ngahi ngā ue mo ngahi ngawha whatongia o ku ui koe ki ai. Solo ku os whiunga pēta taimi, pia ko whamalo atu, i he ko whamalo atu ka motolu ko toa pe i he polokalama o e aho ni. Tua eki o whātu solo. Malo bito whaifakau whamalo lahi atu i he lava koi e proklama whawhango sai ane ki he ahoni. Whamalo atu kainga ho mo kei muimui mahe tau proklama a mo mea tau toki whelongo aki. Solo malo.